Ramène le silence. Assis sur ces rochers déserts, je suis dans le vague d'Isère. Le char de la nuit qui s'avance. Une se lève à l'horizon. À mes pieds, l'étoile amoureuse, de sa lueur mystérieuse, blanchit les tapis de gazon. Dans son être au feuillage sombre, j'entends frissonner les rameaux. On dirait autour des tombeaux qu'on entend voltiger une ombre. Tout à coup, détaché des cieux, un rayon de l'astre nocturne, glissant sur mon front taciturne, vient mollement toucher mes yeux. Tout reflet d'un globe de flamme. Charmant rayon, que me veux-tu? Viens-tu dans mon sein abattu, porter la lumière à mon âme? Et descends-tu pour me révéler des mondes, le divin mystère, ses secrets cachés dans la sphère, où le jour va te rappeler? Secrète intelligence t'adresse-t-elle aux malheureux? Es-tu la nuit briller sur eux comme un rayon de l'espérance? Es-tu dévoilé l'avenir au cœur fatigué qui t'implore? Rayon divin, es-tu l'aurore du jour qui ne doit pas finir? Mon cœur à ta clarté s'enflamme, je sens des transports inconnus, et songe à ceux qui ne sont plus. Douce lumière, es-tu leur âme? Peut-être ces mâts heureux, glissant ainsi sur le bocage, enveloppé de leur image, je crois me sentir plus près d'eux. Ah, si c'est vous, ombre chérie. Loin de la foule et loin du bruit, revenez ainsi chaque nuit, vous mêlez de mes rêveries. Amenez la paix et l'amour au sein de mon âme épuisée comme la nocturne rosée qui tombe après les feux du jour. Venez, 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 venez. Et des vapeurs funèbres montant des bords de l'horizon, elles voilent le doux rayon et tout rentre dans les ténèbres. Mon cœur lancé de tout, même de l'espérance, n'ira plus de ses vœux importuner le sort. Prêtez-moi seulement, vallon de mon enfance, un asile d'un jour pour attendre la mort. Voici les trois sentiers de l'obscure vallée, du flanc de ses coteaux pendant des bois épais, qui courbant sur mon front leur ombre entremêlée, me couvre tout entier de silence et de paix. Les deux ruisseaux cachés sous des bancs de verdure tracent en serpentant les contours du vallon. Ils mêlent le moment leur ronde et leur murmure, et non loin de leur source, ils se perdent sans nom. La source de mes jours comme eux s'est écoulée, et l'a passé sans bruit, sans nom et sans retour. Mais leur ronde est limpide et mon âme troublée n'aura pas réfléchi les clartés d'un beau jour. La fraîcheur de leur lit, l'ombre qui les couronne, enchaîne tout le jour sur les bords des ruisseaux. Comme un enfant percé par un chant monotone, mon âme soupit au murmure des eaux. Ah, c'est là qu'entouré d'un rempart de verdure, d'un horizon borné qui suffit à mes yeux, j'aime à fixer mes pas, et seul dans la nature, à n'entendre que l'ombre, à ne voir que les cieux. J'ai trop vu, trop senti, trop aimé dans ma vie. Je viens chercher vivant le calme du l'été. Au lieu, soyez pour moi ces bords où l'on oublie. L'oubli seul désormais est ma félicité. Mon cœur est en repos, mon âme est en silence. Le bruit lointain du monde expire en arrivant, comme un son éloigné qu'affaiblit la distance, à l'oreille incertaine apportée par le vent. D'ici, je vois la vie à travers un nuage, s'évanouir pour moi dans l'ombre du passé. L'amour seul est resté comme une grande image. Survie seul au réveil dans un songe effacé. Repose-toi, mon âme, dans ce dernier asile, ainsi qu'un voyageur qui, le cœur plein d'espoir, s'assied avant d'entrer aux portes de la ville et respire un moment l'air embaumé du soir. Comme lui, de nos pieds secouant la poussière, l'homme par ce chemin ne repasse jamais. Comme lui, respirons au bout de la carrière, ce calme avant-coureur de l'éternelle paix. Des jours sombres et courts comme les jours d'automne déclinent comme l'ombre au penchant des coteaux. L'amitié le trahit, la pitié t'abandonne, et seul tu descends le sentier des tombeaux. Et la nature est là qui t'invite et qui t'aime. Plonge-toi dans son sein qu'elle t'ouvre toujours. Quand tout change pour toi, la nature est la même, et le même soleil se lève sur tes jours. De lumière et d'ombrage, elle t'entoure encore. Détache ton amour des faux biens que tu perds. Adore ici l'écho qu'adorait Pythagore. Guette avec lui l'oreille au céleste concert. Suis le jour dans le ciel. Suis l'ombre sur la terre, dans les plaines de l'air, vole avec l'aquillon. Avec les doux rayons de l'astre du mystère, glisse à travers les bois dans l'ombre du vallon. Dieu pour le concevoir a fait l'intelligence, sous la nature enfin découvre son auteur. Une voix à l'esprit parle dans son silence, qui n'a pas entendu cette voix dans son cœur.